Kha Miss Sialam tutan ah vai ah Sialam ai in mit na van zuam cha khan ka kan mah media lei zong kan van lawmpi. Cun vai ah tutan nai zuamnak ah hin zei bantuk dah timhlamhnak na ngei, pakhatnak ka ngah la ti khi nai ruat ma? Ka ruat tuk lo because Lai holh ka thiam tuk lo e, but ni te zong ka zuam ko lai holh thiam dong in zong lawm ka piak ahcun Pathian pakhatnak ah ka piak lai, and then ka nu le te le bawl zong for giving me this opportunity. Amah lo zong amah a si lo ahcun zeihmanh ka tuah kho lo. Ka lawm. Siseh siseh, banabia tutan World Conference ah hin mu pakhatnak hei la kho law, nangmah na lungkhin bual mano caah le bual tulio dothlennak ah kan bual zong kha CDF an dir caah mah te khin nangmah pumpak khin zei bantuk dah support nak na heng nih hna hnga? Ka support dan la cun bual conference man tok he meeting, bring the community together and talk about the situations that are happening and try to get more word out and bring more support to our people and hear our community, the Chin community, and try to help the people in our Burma country. Okay, thank you. Good luck. Thank you. Kha nang lul palung te vaya tutan Miss zuamnak ah hin lul palung ai o nai zuam tikah hin nangmah pumpak zeitluk dah timhlamnak na ngeih ka ngah la ti nai ruat ma? Atu hika rak rami vialte hi cu ti kanmah dihlak in pakhatnak la ding hin cu kan i timhtuahmi cio cu a si ko. Sinatein keimah nih ka lak thektheng na ti si loin hika rami vialte, okay, ai zuammi cio hi te keimah he tel in a ngahmi paoh hi an i phut ruang le an tinco dingmi a si ko caah khan zei a si paoh ah khan kai lawmh ka lawmhpi ko hna. Siseh siseh, pakhatnak hei nga law, bual mano ca, global bual mano ca mu zuat e mu mi ca siseh, lai lei CDF i ummi vaya kan ralkap hna khi zei bantuk in dah nangmah nih khin bawmh ve hna khin na lungchuak ma, cun zeidah nai timmi si pakhatnak nga law? Kei nih hin atu kum bual kan tuahmi ah hin Miss ah hin pakhatnak hei ngah kho ning law, hika US ram ummi ka hawi le kom caah cun te atu khi bual sining a thei lo deuhmi pawl hna nih an theih deuh khawhnak ding le cun keimah hmang hrimhrim in khin bual zong nih min ṭhatnak ngah khawh ve nak ding ah khin keimah ka nun hrimhrim zong khin zei kan ti la chun awk tlak ding in khin um kai zuam lai ka ti. Cun Laitlang lei bawmhnak ding si ah hin cun keimah te lawng in khin cun tangka lei si zong ah khin ka bawmh khawh mi hna si lo tikah khin te zei kan ti thazaang peknak in maw khi bia lei in khin mu khi bantuk peknak cun tangka lei hin khin cun fundraising tete maw kha bantuk kan tuahmi ah khin keimah hrimhrim vai tel in khin ka caan pek ka thazaang pek kha ka Si kan lawm tuk hringhran, pakhatnak na ngah na ngah ko la, good luck. Kai lawm tuk. Siseh, ni he tikir tikir ai on a zuam mi si cha khan vaya min hal kan philh hna le a hnu ah kan van hal ṭhan te hna la le na min te kha zaangfahnak tein. Ka min cu Van Dawt Par. Van Dawt Par te, tikir ai on a zuam mi na si caah khan pakhatnak ngahnak khawhnak hnga ding ah khan zeitluk in dah nangmah pumpak timhlamnak na ngeih, cun na dawng le nih teh na chung le nih khin teh vaya tha na pe ma? Aw, ka hawile siseh ka innchungkhar tha ka pek tuk. Zei ka herhmi paoh ah a ka bawmh le yeah, support tampi ka ngah ko. Siseh siseh, kan lawm tuk hringhran. Tahchun aka mu pakhatnak hna khi hei ngah law zeidah bual ca na saduhthah, cun lai lei kan ralkap bual CDF ca hin teh nangmah nih saduhthahnak khi tlawmpal te na ngei ma? Tu tuzan awning law kan bual tikir lei, I mean Lai lei ah zero ralkong hna hi ka zuam khawhnak in mi pawl chimhnak ka zuam la le fundraiser siseh thlacamnak in bawmh khawhnak ka zuam la. Siseh siseh, kan lawm tuk, pakhatnak na ngah te ko la, good luck. Thank you. Siseh, nih hmun hal baya na min te kha zaangfahnak din rak kan chim kho ta la. Hello, keimah ka min cu Linda si ka si. Ok, kan lawm tuk hringhran. Le tutan Miss nai zuamnak ding ah hin nangmah pumpak vaya nai zumh ning le pakhatnak ka ngah la ti khi nai ruah ning, cun zeitluk dah timlamnak na rak ngeih ti te kha. Okay. Pakhatnak ka ngah hi cu hopo kan i zuam i kan i zuam ciomi si ko na tein atu Miss a zuam pu he amah le pum amah le sining tawk cu an i dawh dih. Kan khua caah ka khi ka zuam khomi he kei cu ka lawm ko. Siseh siseh law cun pakhatnak khi tutan ah hin hei ngah kho law zeidah na saduhthah si Bualram CDF ca hna khin teh saduhthahnak hmailei ah na ngei ma kan ram dothlen lio si ca mu nangmah nih hite hi vai ah zeitindah hika mino siseh lai lei kan ralkap hna hi zeitindah na ruah hna ning? Tuzan ah hin pakhatnak nga ning law keimah le ka sining khok tein bual caah khi pek kaa zuam lai thazaang in siseh tangka le khi cu keimah lawng cu har deuh lai ca khin fundraiser in siseh pakhat khat thil tuahnak in Lai lei CNF ca zong ah bawmh khawhnak ding ca lam ka kawl lai keimah ka sining khawh tawk in. Siseh siseh kan lawm kan lawm pakhatnak na ngah la ti kha kan zuam le good luck. Thank you. Kha ni hi salen se salen ai on ai zuam mi si cha khan na min na min kha zaangfahnak te. Ka min fak cu Mary Din Par a si. Siseh kan lawm tuk. Le salen ai on ai zuam man si cha khan Vaya zeitluk in dah nangmah pumpak timhlamnak na ngeih cun khi a ṭih hna na ṭih maw na ngaih lah tuk maw ti te kha? Si, keimah pumpak in cun timhlamhnak tampi cu ka ngei ve ko. Ka hawile siseh, ka chungle zong nih tampi an ka bawmh thazaang an ka pek caah hin kei kei zumh ngai ko tiin ka hmuh. Natein nangmah nan chim bantuk khan pakhatnak nan ngah ko la ti zumhnak ka ngei na ti dih hna le chim bantuk in khan anmah sinah ka van um tikah khin zeitluk in dah timhtuahnak an ngeih ve timi kha ka hmuh tikah khin khi kan ha zong khi a ngam deuh mah bantuk nu pawl he zomṭi khawhnak caan ṭha ka hmuhmi he yeah so ke ngaih tuk ngaih zong. Siseh pakhatnak hi ngah kho law kan bual CDF siseh hika mano ummi sinah seh hmailei ah an ṭhancho khawhnak hnga ding ca zeidah timhlamnak na ngei el ma? Ka ngei ko. Atu kan i zuamnak kan tuahmi ah hin pakhatnak hei hmu ning le cu ka si khawh tawk tein Bualpeng khuakip ummi khuakip ca zongah khin an cawlcanghnak tete zong khan tel khawh kan zuam la le a bik in atu na chim bantukin khan an chim ve bantukin khan phaisa cu ka ngei ve lo a siang a kai liomi ka si caah khan natein ka si khawh tuk in fundraiser te pawl zong hi bawmh khawh kai zuam la le a tam bik khi cu thlacamnak khi kan hriamnam ṭha bik a si ko tiah ka ruah caah khin thlacamnak zong in khin ka bawmh hna la. Siseh kan lawm tuk pakhatnak na ngah ko la good luck. Thank you ka lawm. Kei ka min hi Julie Hoilin Zing ka si. Siseh kan lawm nang na min kha. Ka min cu Hoilen Park ka si. Siseh kan lawm tuk hringhran mah vial sa ko la mu kha nan dihlak tungah kan lawm tuk. Kha hello tuzan global mino bual conference ah tuzan ah a dih dong tiang an kan zohtu nan dihlak cungah kan lawm tuk hringhran. Tu he vei ah Bual Conference mino ah hin tukum kum thong hnih le kum 20 le kum thum Miss a kan ngah piaktu he tonbiaruahnak tlawmpal te kan van nei ta la. Miss vei ah pakhatnak na kan lak piak tikah hin kan lawm tuk hringhran. Tu he vei ah zeitindah na feeling te kha na kan chim kho ta ma pakhatnak na hmuh tikah hin? Si biahalnak caan ka ngeih caah kai lawm tuk le ka feeling hi cu kai nuam tuk hringhran. Indiana ka hawile zong nih khan on lo ahcun Indiana rak tlung ti la lo an ka ti le ka thin cu phang pah ko na tein kai lawm tuk kai lawm tuk ti dah lo cu chim ding dang hi ka thei tuk lo. Siseh siseh law kumvui kumvui lei hi teh vei ah damte kan um ahcun an pe ṭhan ti la va si kaw vei ah na rak na tel kho ti la ma? Ka si kho tuk an tel kho kai com ko la. Siseh nai timtuah bantuk tein hlan ah interview kan rang tuah bantuk te khan te timtuahnak na ngeih bantuk tein tukum ah pakhatnak winner na van ngah tikah hin vei ah mipi cung le cun a kan zohtu cungah hin lamnak rian a chim duhmi um ma? Si mipi nan dihlak nan zate cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Macun thazaang ka petu ka khuami hna ka hawikom vialte nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Bawipa tu nih thluachuahnak tampi in pe hna seh ti kha chim ka duh kai lawm tuk. Siseh siseh kan lawm tuk mit kha kan lawm tuk ma vial sa ko la.